Program number 78201, language number 4526, Ahanta, Look, Listen, and Live, number 4, side A. Mo Nyame wɔ ɔdɔ ma mmenimɔ betiei na bɔsomee ne. Tie, na suma deɛ wɔ odwokɔmɔ yɛba han nu. Sɛ ɛte ɛnɛ eyi a ne ala ne mfonyinimɔ idizurɔ ne. Picture 1. Nyame yɛ ewɔre mmeni mu tii mɔ bɔ wazerɛ zo a naaso emeni yɛ nnieni mɔ etiae. Nyame yɛ ewɔre Israel mane a na ɛza so yɛ vlɔdbɔkɛ anke bedie naaso etɔ hire no ba Israel mane botwodwu betia nzɛ so bɛyɛ deɛ mɔ etia Nyame nhyehyɛreɛ. Na bɔsome awozome kɛmɔ amaremare mane so bɛyɛ nra. Sɛ baezo a kone enekɔme yɛ Nyame fa tea ba. Ama sɛ bɛda bɔdwono ho a bɛzarebamada bara Nyame kane. Ɔzɔ ɛdeanle mu ni ereko abusuako yɛre yadwono kɛ sa etuhwane ekɔ Moab azrɛzo. Na arobɔbunu mu ati ne ɔzɔ abusuane bɔwɔ Moab azrɛzo. Akane yɛ abusuane bɛze iwuria. Benya ne mo iwuri ne yɛ mma mmenya anwe jare mmare wɔ Moab azrɛzo. Na aghezi ne nwakura yi mɔso bɔwuri. Na mɔ eya agharabɔrɔ kɛ ehare baara no mɔ ihuni hɔre azrɛ no zo ne ezan nko ene yɛ mmenya ne bɛyi mɔla. Abusuane beni mɔ ehare zanko ne bɔfrɛ Naomi. Yɛ mma mmenya mɔ bɔwuri ne bɛyi mɔ anwe mɔ bɔzo Moab azrɛ zo ne bɛrumare eyi mɔ Ruth ene Opa. Mɔ Naomi yɛre yadwono kɛ Isare mada ekɔhɔ Israel azrɛzo ne. Yɛnsew mɔ ne Ruth ne Opa bolomɔso bɛyɛre baadwono kɛ saba ne sakɔ. Na Naomi zeri yɛnsew mɔ no kɛ bezal ba mada na bɔhɔ bazimɔ abukanu na kamla ti mɔ banamkɔhɔ a. Mɔlɔkɔ Israel na mahoma wɔ mmare mmenya ma banye ade na bolomɔ baahorɔ bagya besikare ma yɛayɛ boɔ. Meti beza bɔhɔ. Naomi hare ne Opa mele dan mɔ na ivori yaso Naomi muawo na Israel mada hɔre. Na Ruth deɛ bahane abome mɛso izano mu abome kɛ ene Naomi kɔhɔ. Na Ruth zeli Naomi kɛ ama fam kɛ mizam hɔ na deka mɔ akɔhɔ ne aka ne mkɔhɔ a womeni kɛ yɛ meni na womane kɛ yɛ mane na deka mɔ ɔkɔwu kala ne aka ne yɛ mam so mkɔwu mkala. Ɔzɔti Ruth ene Naomi beziri numɔbɔ hɔre Israel wɔ Bethlehem twewanu. Naomi ene yaso Ruth ne bade ahiama don naso Ruth yɛre sitie mare Naomi na ezerike maso mamho aworeto na mhom ziza abeletozo mo ekahare ebiomo bejinu ne. Ɔzɔti Ruth hɔre ebiomo bejinu nu na abelemo botane eto mboboloka ye Ruth zizaria. Ɔzɔ abele jini ne idibenya bɔfrɛ Boaz. Benya Boaz nwone Ruth ne izare izai ya pavro ne ke na aniele azabale ya. Na bezeli ke eyele kadaka ni mo ezu Moab azrazo mo ene Naomi gare Israel ne. Boaz nwone kadaka ne na edere njokomo fare won ke kadaka ne izi ewo ayaso na kesie mo ekan waze na ejima mo eye na yaya ahwadwere. Meti izeli ke anema pavro ne wo a akeshe koju mmermo bokodoma bere ne bokoyue. Na Boaz dendere hireri e apavro ne ke mama bedide Ruth don mfomi bedan abere ne kaneba mai ma eziza mboboro ka bere ma ka hane bava ba mai na ọzọ nunuma ne Ruth hane baba yere mo Boaz eye eva mai wɔ aworeto kane ihireri yaso Naomi. Ehanzo ne Naomi zeri Ruth ke Nyamre yira Boaz ede yebusuani. Ọzọ mmiri ne wɔ Israel azrazo ne sɛ abiewu a yarima kuracha yeye. Ehireko Naomi zeli Rut kɛ isaka mepe bebenya ma echai ama ụzọ wahura wumansini. Kama mize dada ne Boaz de yebusuani nunumai sa ekọ ihu ya bere wo. Ọzọ ti nunumai biya wo na sezie wo kanama wura watarmo ya kanama baba na me ho. Se yochukani a kradka ela na ochukani na wonke ela ka bomodin kakala ya jato. Ruth yele sitie vamane ya so Naomi na yele kamo izelini la emremo Boaz diri ya yene enwonke Ruth la ya jato kane. Ọzọ senchira diane mane Boaz nwonke Ruth nye jari ikejai. Ọzọ ti mese wore ya no hubake die bera mo ke examine sam yemomo. Iruake chonwa enuke abiele zike adebara baba. Ọzọ ti Boaz vrevlere mbambani bunu na manbe yel numo Jerusalem anyị kekezire mu a. Ne Boaz ibusuani ko son wo hwane ke ekura icha Ruth. Na son bazabanwi ne bavedin del money babalon zro ke Boaz ye ija Ruth ya. Keke mo abiela kon ke eden hyehyere mo bazabe belebe dan money. Aze busuani ne vale ya jato mpabwa numo ọkụ emane Boaz. Eiti Boaz jale Ruth na ne waka ne gbawore aghare mo badriduma Obed. Na mmara mo ne gbawo Bethlehem ne bavale anyị lere balani yamre ase ne bezere Naomi ke yamre yira oke enya anare. Anare kunu mo enya ne mfaso won mo tara mmare asua mo bowu ne. Ho mo Ruth vale ya hunu no mu ara zomre yamre ne eyere yira lekezire eva emare. Na gharamo ewore ne ye ga yere David ahine burumburu David yenra benya. Emere suma dolu numone nyamre vlare bara koson ke ezume me iduma yere Mary yi ne ede Ruth yenra. Mary deka deka amuni na bavare bowole anohoba ke bakava kama abrante be mo bofre Joseph ajahune. Na ansa no mo ajahune ne bagazo ne soro bofro yire nwu hirere Mary na izerike Mary mama ukunutu enya anyunume ba wanya ne na akanze na wawo agare benya na kovre duma Jesus. Na me ye ekaye soro nu soro nyamere ne yega. Mary zele soro bovro ne ke mede nyamere ye somvro ma ire no mo kamo wujokode. Na konsunzmo wonzonza ne gare Mary zo na imadane enzare na ewore agare benya mo bavlere Jesus. Ọzọ Mary ega yere Jesus soro nu nyamere yega benya ne yiri. Ruth me yemre dolu numone wo Israel azra nozo balebeson wale aze mo bavlere me Hana. Ne Hana yihu pejoko baba na so Hana de ne yanyale iluake inni agare. Olubobela ne edebendolo no diake bokwo nyamre awudo wo Shalom. Akane ye gbowore afori baba mare nyamre a na afori wole nunu Hana wole mpa ehiriri nyamre ke. Mezi nyamre se akama agare benyamia ankesa mefai mebrow na yenware mmiri mu atin ya azumu. Mpa eyi mo ne Hana ebone. Ezo ya hụrụ no to ankasa ye na ne gba ọzọ ti ne ya ukwemu a etinde. Mfomi abieji nwa mo enwela ka imua ye ewosowoso a. Eyi ti sofu bani Eli emuru eghalkane mo enwure Hana de mo eye ne ejwere ke Hana inya. Na so nyamre dieli Hana empire wore ne na aezin Hana nyane agharebenya wurare mada. Ararebe ya mo ewuri dani madani bavulare Samuel. Na mo ne Samuel ya ile tribula na edawu idukwa ha na vale Samuel rilere nyamre. Evale ehore emare osofo bani Eli wo Shilom ke ene ewa. Akani ye osofo Eli ihleli Samuel kebesi mo bosum nyamre. Eli yi ne ile nwakuramenya anyu dada. Ne bade azofo na so ne betini yezizbe baba. Ozoti nyamre so yakiri ke idu abozo etende ikire Israel mane. Ohunu mahirokun mo ne Samuel la asori alia nunu ne. Nyamre vrale ke Samuel. Kwakura Samuel dwene ke sofu Eli ye efre ya. Ozoti idulu tonwa ihwale sofu Eli ke na ezeli ke minibenya aframia. Naso Eli ezeli Samuel ke mura floro sakọ nakakara. Eyizili du alzuro mbomi asamuni na ghalizoni sofu Eli nwuru ke jema nyamre ye efre Samuel ya. Meti izeli Samuel ke ko nakokala biokun na se ate ke bafrowa seke minibenya tende na osomvuro mitiewu. Ozumi ozomre numokwane nyamre dendeliluale Samuel zo mbomusumaze na ezi igayele nkomsheni kezire wo Israel na me yene ikra bozwa. Nyamre tiane sofu Eli ma anwene mo betini yezibane bohoro kure ye nyamre mane bohunu ba. Alboba bara anwurumanwe ne Filistia ma ye nibekra Israel mazwa na Samuel zeri Israel ma neke. Se bekedie nyamre ijokwa dia bayiye bavuni awozomene na wogologole mu atin bodubogwa na se nyamre saba bakane na Israel dieri Samuel yijoko. Israel ma no hu albomu awodekako na Filistia ma no so hu albomu awodekako. Na baval kuna ne bawori muane nyamre zai ezonsuro edolesramane igwale Filistia ma no zo. Na Filistia ma ne vale ahundudure ngandini ke betemo enwosomro na demuane Israel lili Filistia ma no zo kunimi. Israel bulumbulu ne mele nyamre meze muni na Samuel die ne ede nyamre chiamra. Na so Israel ma bonwere amare ba ulumbulu ne banye wolorbe na bokunu a ankene bolomoso bowo ni mo ede be bulumbulu. Na bagale berizale Samuel ke ema benya bulumbulu ne ojokwa ne aye Samuel fedon na so Samuel vedan yamre anyunu ne yamre ha hiriri ke mama adwono mo na ye mabaka mo berizane. Na keme Samuel ye Israel mabobo ya na mom se Israel ma seke ba bulumbulu dia ne me yamre momi ye bopo ya. Ne abrante be wo maale nunu mo bofre Saul edini tendene na enwo ya pke. Erekube Saul holke ikejela Samuel na Samuel nwore ne. Nyamre ha hireri Samuel ke benye yi yele ni mo mepake ikra Israel zo. Ozoti Samuel vale ngworo tuabakun na ejunwane igwale Saul yituzo. Wo Israel azrazo se bayawozo a ede sanchiradia ke ne mo ye bari bulumbunia. Alboba bara anwunumara ne Saul ye ne edi bulumbuni wo Israel mane nzoa. Ne mane Amalekite bade mane bomo beti hayezi baba na belile Israel emre suma. Na nyamre dendel hireli Samuel ma meso nhane ihireli Saul ke ko Amalekite manozo na kohumbe sekabe na sekabe de bela mo edeba de wo ba mane nunu. Bohole ne nyamre wale Israel ma bohune bediale Amalekite mane na bohunube bazikalebe debra na so Saul ne yazo jamane. Ba diri nyamere mara mɔ eva mara ba ne zo pɛpɛɛpɛ. Kuna ne madane Saul wɔ la emare bedane Amalekite bahine mɔbɔfrɛ Agagne na bakui akoso emare nname mɔ bɔrɔrɔ ɔrɔmene bedindane ɔzɔ nnamene kɛ nrankani ade na banubagale Israel kɛ anyadeɛ. Na Samuel zeri Saul kɛ iruwa kɛ ɔbo kɛ ekedie nyamere jokɔ na wayɛ pɛpɛɛpɛ ne ti mɛso ebo kɛ ade marezo burumburi. Emurumɔ Samuel dindeli yori ne ilanere wo kɛ ekɔ na Saul zɔri ya atare nu kɛ etwi kegyina kana ene adende na atare ne dere harere sanu. Na Samuel zeri kɛ kama ade nyamere atare mo ewura mene ma ihare sanu ne ɔzɔra yɛ bade ahinne wɔ usanu a na nyamere ekava kama abiemo etarawo mo ne Saul ebo anu afɔre ema nyamere na so ne yadie jokɔ. Na Samuel deɛ idiere nyamere jokɔ na ezomere wɔ enware mere mu atin sɛ ayɛ sitie ma nyamere a yan dere mo tara kɛ akɔwɔ afɔre akaman. Emere sumazo dol no mo emere mo Samuel wuri ne na meme da ne Jesus gayere kwakura wɔ Israel ni yere Mary na ezi ankasa Mary na na nyamere na yazre zo ezre Mary Josephi. Mere mo Jesus nyane aloboburu ni anwene ene ezi Josephi ne iri Mary bohore Jerusalem na mere mo bowo Jerusalem ne Iraleke ne Josephi ene Mary bapa Jesus ya banwe ne bɔdwunu kɛ imiri na ezine bɔhɔbɔ nwere kɛ ida Jerusalem asɔre alia ninu. Mary zeli Jesus kɛ mezame mene wozimuala yeshima ya bɔla nkun. Na Jesus zeli Mary kɛ isa kɛ mo mezi awudo meye yijima mamai. Emeremo ne Jesus dikwakura kɛ Samuel lani ni izi kɛ yazre zumo igare ne igare kɛ ibazum nyamere. Jesus gare kɛ ibahire ɔhwane wɔ adasamamu atin ma yɛkɔn de ka mo yodua yɛkɔhɔ nyamere kɛ. Na nyamere yɛ de abiela mo wazre zo ne yiburumburi ankasa na me ye ikira biela so ehwane a. Saul ye ne ede Israel ma boburumburi mo idibomone a na so yatie nyamere yijokɔ meti bahane mo yatie ne nyamere yakiri nu na yaboa ebiokun. Na brante bo mo bafre David ne ikira yeze imu anozo me ne wɔ Israel kane iluake ilili nyamere ilili neti nyal kanzbe na ne debula ne ka mo ekura ema David yukunutu. De muahre kumbe mo David vale yeze mu ano hore alilia ne ayonade gashire muane no na David ene ayonade no hore na ilili owuane no wesanu na ehuni ayonade ne. Na David ne ezi njomuto baba na edure ayele yire njomi ngrama e mare nyamere. David gayele enimo me ye nyamere fa sunzun abira ke esake ankini bera yakame. Meti Saul wuri ne nyamere yere David ke me ye ega ye Israel zuburumburia. Program number 78201, language number 4526, Ahanta, Look, Listen, and Live, number 4, side B. De muahre kuna deri Filistia ma ne Israel ma bavuni na Filistia ma ne bere benya pankoro kezire be mo ekwema be benya yi ne bafre Goliath ozo benya ne jinan ya jazo na dianu gwale Israel ma azoke babebe bonu benya mo ekwahura enemkwa ho na beya kima enemga ho na se ekura idimuzo kunimia mame menemoro mu atin kaye Israel ma bazonvro na se yakura. Idi mu zo na sɛ medi zo deɛ a saboromɔso baba bɔsom mame ne memeni. Mmenyamɔ ne bɔwɔ Israel azogyamane no mu atin sɛbɛtekɛ Goliat tenda a ne bɛngandingandi. Abiela ne ka mɔ ekura esi kan akɛ ene ka kwa ho. Erekube mɔ David hɔre kono mu aka ne. Edere mɔ ne Philistine ni Goliat yi eyɛ na ezerike. Aniele azatan vure sumo izi nyamere na eka hazo njokwe itia Israel nyamere ya. Ke ye mo michinakane ma ni modze itudu Israel azojamane bokunwa. Na ne David ikunu adulu Goliath won don. Ne David ikunu adulu Goliath won don iluake izike nyamere we fa. Na sai kura ikun ozo Goliath ne. Na mmeremo bamarehwane ke David ene Goliath hoho ne. Evale etai na evale awure wura numo na edore ewole Goliath ne. Bronu ho wole ebomazo na bronu han Goliath dane aze ma ewuri. Na David evale Goliath mezai ya pukane na ve duale Goliath iti ihleli imeni Philistine mane. Na Israel zoja mane nwuru ke Philistine ni Goliath iwu na Philistine ma bengandine bodu bowulal bozo na bohone beliri kunimi. Ashase ne ahe bulumbulu soro ya ireli David nwoke ile Israel ma wo Philistine mane besanu. Na Israel ma mu atin so lore David. Na ezin David gayere soja ni kezire. Na so eyere dia bene bulumbulu soro igai dane David na David nwonyere ashin. De mu ahire kube mo ne David ilesa ibonjomi ima bulumbulu soro ne. Sunzuma vunibe ga worore bulumbulu soro nu. Na bulumbulu soro vale yekama ke anke eto ikwaworo David no ikohun. Na edore ne ya ka David kama ne ho worore ba ne nu na ijinjelni akane. Na ozukane mu okwane akun bulumbulu soro igayele David yetamfo kezire. Soro yigabenya mo bofre Jonathan ene Israel ma sumaze ware David ma ingandini. Ehore asara nozo keke mo bulumbulu soro isara kan. Saul vale azojama na bohore sara nozo ke bakabe David bakashe. Na bojuri sara nozo ne awulojori na ne avale aso hanbe meti balare. Na murmo balare ne David ene eho nko bohore Saul de ka mo eho ezukoni. David eho ne mo bofre Abishani zeri ike. Bulumbulu la abila sunra. Ozoti mamva kama mo wekun na muhui na wazu ni jowo mbonku. Na David ya mahwane. David vale bulumbulu Saul ye kama moji ituzu kanene. Ene yokopo mo enu monzuro ne. Bazizali imo na bozon azukori kane bohore de ka furo. David ne Abisha bohobe jinale agezin na bedian no mo bavlale bulumbulu Saul ene ni mo ewiane ne na badendale ni mo ewiane ne yanyunu ke kra wa kura wi ne woni benya bo na ye kama mo efa komo ejin tuzu ne ene kura ba mo efa no nzuro ne mela no misanu kehye ya. Na David dian no mo zeli bulumbulu Saul ke kamo enne de muai anke esakamu na so miyakum wanre meshone ozola ye na na yamere iyakum zanso mo wanre eshamia eyi yele bulumbulu Saul asibonwu kezire na ozumkane mo ekwane akun iyakiri ke etua David ekashe. Philistia ma bagale na bani Israel maga hune biokun. Na zokune nunu ye bulumbulu Saul enega Jonathan muala bowulia. Na mema dane Israel mane vale David na Banizieli brumbuni Saul yajanu ke Israel zo brumbuni na David jinale ahemfie kezire eva man Israel ma wo Jerusalem chunwanu na nyamre zeli David ke mezame ye meyere wo muanu hlale ejimanu mo mo vale mo gale akeshia na mzame ye mmane ayele Israel zo brumbunia mekama akaye kezire ke meningezire mo baba zigbo ho nenu okun ozoti nyamre mane David yele kezi iluake ililukunimi wo Israel atamfo no mu atinzo. De muangreko ne brumbuni David iwutu ibro sanozo na etumpasal woke na edore yanyi ne enwunke balebe wo ayuarie na ibia ozo bale ne bofre Besheba soja ni ibe mo bofre Uria mo ekra David za ya zoja ma ne wo mo ne bohokona ne me yeyia David nwure ne yegere lori na ozo mere so ne Uria eho kone ekwa Israel zoja ma ne ma boko ho bekedia Filistia ma ozoti David zumare ma bavale nglare boho mare kone mu ebeni ne ke ihira na enwen ke Uria bohui wo kone no mu a na azojuma no mo eva ewurare bani ne sane ambaso behurare belili na Uria wuri na David hovare Uria yele ne gare ya himfie kane na ga yele eye de mo David yele ne ya sonya mene anyi ozoti kwakura no mo bowure ne ya boaze ozoti emere mo nkomshani ne mane David nwore yeta no mo eye ne irunriwo na ebale nyamere chabake ivaita ne ehye. David yele tane diale nyamere samba na so ne edo nyamere metini ahunu ne peke eze muni esome nyamere bo ebeleke anke ikejina alia kezire ekama nyamere zomle na nyamere zelike dabi ohun suma azema wosan ye meja ozoti kamo yeseke echina asori amamia emomi sa enya agharebenya na agharebenya ne ye kejina zo alia ne ekamamia agharebenya ne gbakwavre Solomon na mamiya amere makama ibrumburu le ne kejina emere sandene orbo sandene ozoti emere mo David daazene iwormodne e bebale nienu sumaza mo bakavo kejina alia ne igwarke kama ye jina ne alia ne mfomi yega Solomon mo ewore ne me ye ga jina ne alia ne imane ya amere ozo alia ne yele alia krema baba na bavale albo asua ye bava bejina ne na albo kodke yale ne mada ne ozo asori alia nunu ye Israel ma bokomo bosum ya amere bagale afichi ke David gayare babrumbuni kezire baba. Brumbuni David wuri ne imada alubokodka ya abome ansana baba wo yenibenya Jesus Christ. Jesus ne ede David yeto eni yeni yele balamuni Mary na eze ankasa yele nyamere mo iwo soro ne Jesus de nyamere yesomvuro kezire baba na ihireri yimeni ne ahwanu mobodu anu a boso nyamere anyi evale nyamere yetumi eyere nwane ejima ngezire suma Saul ene David ene ameze yemu otin yeyere na yigwazo yeye tanepo yetie nyamere naso Jesus me ya tane jekin zepo itia nyamere de muahire evole ewale afuponko garazo na ehole Jerusalem na lomo ni beli madane bedian mo belili mada ke Hosanna baye blumbuli David gale ne ayere na nimo edikezi yele mo ilua ni benya idumanu ebane na meni ne zai bonwon ke Jesus dikezi don tala David zai. Na ede azrezu motin a wurin burumburin. David ne Saul madane a wurin suma son gare Israel na bonukon yere Ahab. Jezebel yi de ayere abonsame na ihuni nyamre mmeni suma zewo Israel. Na eshare Israel ma bozumre bozume ma obofre Baal ne. Ni nyamre yonkomhyeni kezirebe so woka ne ma obofre Elijah. Ihore Ahab kane na iho Izerike. Nyamre mo edaze ne yidumanu. Nzulolochu wo Israel azrezo aluboba bara asa. Ilu Elijah impai mo iwore niti nyamre diri na yama nzurochu wo Israel alubo asanso. Naso nyamre hilale ye somvlo Elijah yali lile ni debra. Ihilele dekabe mo obofra kane charet bakabela kane na kane ye evali Elijah hu dan mo imani nyale nzuro enronia. Na awure shini ebela nyamre suma nnumama bafa ariye ba nezo nika nika bafa bable Elijah ma idi. Kwamini nu alba samadane Elijah imane Ahab vlori Israel ma numo tin yialu numo na be yialu numo filebe mo bofre Kamel zo. Na Elijah zeli Israel ma nke sebezebe kla na nyamre de ni ba bodwai sekazo so na baale awozomne yebade na bodwabe na menene huni alanka kezirebe ke bare bobo afare bakama baale. Na Elijah zeli bake afare mo bobo ni bovre be bozomne ma evasene ga ibai na mamsum kovle nyamre ma ekavasene ekara ekayibai. Na nyamre mo ekohra ekavasene ekaka yiba afare ne meye yemu atin ye konke ede nyamre a. Eye Baal ahomre ne belili ahome belili na bavale nadu abodudu albon na bayele de bla mo bokohra bakaye na so ba ozum ne akora fasene ba yiba afare ne. Na nunuma julu mo ne ahomre ne awon de ka mo belebeti ba fare ne. Elijah so zezeri afore de na izeribaka ebojuwan nzuro bogwazo na bojuwan nzuro bogwalo ne. Elijah jinare vulere nyamre na izerike mo nyamre musumu fro wo meni mu atin anyunu afa sene anezo soro ba yiba afore na emu ato sene gare ga yibare afore no mu a wo nzuro nunu na sene ne davle nzuro no mu ara wo baze mu atin banyunu. Na Israel manu mu atin wore na bedianu moke amba nyamre lele nyamre. Igare ne Elijah nwụrụ ke ọzọ ahọmre ne ye bama Israel ma ne kwahwebọ nwa nyamre nwa ọzọ ti imarbo hunu bezigbo mu atin. Eyi yere Jezebel eya kezire meti zuare ke meso ikohu Elijah. Jezebel yi hane Elijah yere ankasa ilu azoti akon Elijah ikunu duri na ingandini iwo iwale dikabe akane ye nyamre ga yiare ya na izeli ke. Elijah mama wukunutu na ozumkane mwakwane ambason Elijah yukunu atubiokun na iholozro la ihilihili Israel mane ma bozumle nohwale nyamre ne. Eye ijimane Elijah vulale yesomvulokun na esomvule yibofle Elisha mmiribe mo beziba mi mu atin bolu awmo bokwod ka bene bonwon ke hwiri mo sene solozo zon soro ga jina na mo Elisha nwule la ke baba Elijah badanu mo na hwiri ni duri lu alosoro na yanwo yinibenya Elijah biokun. Eyi mada alubakod kaye ala suwane emremo Jesus gari azrezo ne ijuri dikebe Elijah kana emeni balalubonwu ali behilili Jesus ne yasun avro mmeni ni yele Elijah ene Moses na emremo balalubonwu ali ne Jesus yasun avro Peter. James ne John nwụrụbe ke gbanwụdị shilling ke eziani. N'ọzọ mmiri nyamiri za ezunsoro edendere ihiriri bekee eyi yere mụdọgharani bedieyi. Mụhụ ụmọ eyi nimọ ene hari ni mere Jisasi na nyamiri ene meni atitiri mọ baaba zibɔhɔ emu atin abiere ɛtenga ɛsa wɔ Jesus zo kireyɛ. Jesus ghari azrezo ke ibere eyuade ma atin wɔ yɛtanunu na bavare bɔwɔre afɔreɛ wɔ iwuronu ke bakava bakababa eyuade mu atin yɛtane na ezu owuronu iduwore ne ivare nware imare yɛ ahara nware mɔ ini ayuorie yɛ iva imare ya ọzọ ti tiye na nya nware mɔ ini ayuorie.